Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Khodamul Khodam, ya Khodam Roh, ya Khodamul Gaib, ya Khodamul Jasad, hadir. Tunjukkan eksistensi kamu, kehadiran kamu. Eh, lari dia ke sini. Lari kan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Berjumpa lagi dengan kami ya. Ngantuk esok? Ya. Udah ngantuk ya. Saya ucapkan selamat malam bagi teman-teman. Selamat datang di channel saya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah support channel saya dengan cara subscribe. Kang Andri, katanya di sini historinya ada apa aja Kang Andri? Histori di sini itu informasi dari warga kampung sini ya. Konon katanya itu di sini pernah ada orang jatuh dari pohon kelapa. Langsung meninggal di tempat. Astagfirullah. Oke Kang Andri, kita ngopi dulu aja dulu. Ya, kita ngopi dulu kan. Minum dulu. Astagfirullah. Yuk, ngopi buyut. Baru mau diceritakan teman-teman. Udah ada suara pitik. Pitik itu ayam, teman-teman. Aduh. Jadi kita ini sekarang berada di kawasan di kota Banten ya teman-teman ya, tepatnya di Cilegon. Jadi di sini itu sebenarnya di atas bukit ya. Bukit, di situ di bawah itu sawah, terus di bawah sawah ada kebun dan naik ke sana lagi perkampungan teman-teman. Jadi histori di sini itu ya tadi itu. Jadi istilahnya di sini itu ada orang kerjanya itu nyadap lah, kalau orang sini menyadap. Nyadap itu buat apa? Bikin gula merah. Ngambil sari dari bunga kelapa. Bunga kelapa. Jadi pas waktu sore hari masih sekitar jam 5 lah. Dia masih belum pulang, mencari nafkah untuk anak istrinya
karena memang itu pekerjaannya. Nah di situ dia jatuh, Ya. entah itu dia dudukin kayu kering atau gimana gitu kan. Tiba-tiba ada orang yang habis dari sawah gitu ya, ketika hendak pulang ngeliatlah beliau ini udah ada di bawah, Udah tergeletak di bawah. tergeletak. Ya semoga almarhum diberikan kelapangan ya di Ketenangan di alam kuburnya. Amin. Jadi disitulah kisahnya, kisah di sini. Untuk Kang Heru mungkin ada yang mau disampaikan? Gak ada kan? Nggak ada kan? Gak ada. Sambil ngopi ya Ya teman-teman. udah, sambil ngopi teman-teman. Kita sekarang berada di Banten ya. Nanti lain waktu kita akan mencoba di Lampung. Terus nanti akan coba di Jogja juga teman-teman ya. Kalau ada rezeki kita akan main ke Jogja, ke Lampung juga. Jadi sebelah kiri itu makam ya, Mas? Makam. Jadi makam umum sih sebenarnya. Cuman ya disebut makam umum tapi tua gitu, karena memang sangat terlalu jauh dari perkampungan. Jadi istilahnya jarang gitu. Cuman ada beberapa yang ingin dimakamkan di sini ya di sini gitu. Tapi masih dipakai ya? Masih dipakai. Oh ya, kita ngejaluk izin dikit sekaligus nge-netral Ya. karena memang ada beberapa yang memandang dengan sinis. Remen. Cuman Tujuan untuk mengganggu gitu. memang anak siji sing nantang gede-gede dhuwur. Anak siji sing nantang. Terus remen. Terus akan lagi. Terus akan apa? Bukan ya anak apa-apa kalau kita mundur. Nah. Wis di Aman terus. orang Glemarak sebenarnya orang Glemarak. Namanya area Lando. Justru malahan sing kene sing kurang. Ya jadi itu sih mau dikatakan kan. Ini beri mah untuk kita. Apa sih yang dar? Oh iya mau peledak ya. Bingung gitu gak apa gitu kan. Justru malah sing kene kelihatannya stabil ya. Ya memang ada cuman stabil. Cuman kalahan sing area sing kene sing nyerang mereka. Cuman orang Glemarak bawaan ini ning area kono doang kok. Emang pokoknya mau blok mau kan we barisan kono pun nyampe merana. Iya. Ngono iku. Sekalian makanya kok tak hadirkan eksistensinya. Ya teman-teman, kita masak mie aja teman-teman ya, karena yang praktis. Ya namanya cowok teman-teman, mau masak juga masak apa malam-malam gini ya, masak mau masak sayur. Yang mau makan bareng teman, silahkan yuk. Makan. Makan teman-teman. Oh wis.
Makan bakso apa makan mie nih? Makan bakso apa makan mie? Miso. Miso. Kayak miso. Miso. Ya teman-teman, kita sudah selesai makan ya. Alhamdulillah kenyang, biarpun cuma makan sama mie. Yang penting dinikmatin aja teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut tidur aja dulu teman-teman, istirahat. Udah jam 1. Nanti kalau kita bangun kita akan ekspor teman-teman ya. Oke, yuk kita istirahat ya. Kamit istirahat. Ya. Lelah pengen istirahat dulu. Panteng terus, jangan skip karena kan pas waktu kita tidur ada ekstensinya. Ya, udah dapat jackpot teman-teman. Ah, juga gawat. Sama turunin Java ya, Arif ya? Ya? Aku turun Java. Oh itu siapa? Oh ya. Terus apa bro? Ngejaga wong turu. Oh bareng bro. Suara Tadi ya.
Uleng suara ini kan. Ya, teman-teman, tadi ada suara ini tuh di hutan teman-teman ya, tapi ada suara kayak orang nimpuk seng. Nanti kita coba explore cari teman-teman. Tapi suara mana yang kan suaranya? Oh, ketepok. Hah? Ini ya? Untuk apa kun? Ketepok. Kedebong. Iya. Kong kita nunggu sepatu. Sebelah kanan Menteri, suara Menteri. Bangun teman-teman, coba suara. Iya, ini tuh di hutan loh. Di hutan loh ini. Kok ada suara kayak seng loh. Hari kita ngurung-ngurung dukur. Aduh, ada kan. Ngurungnya. Nah, di depan saya tuh makam teman-teman. Muncul. Tadi suaranya dari sini nih. Dari sini ya? Mana nih yang Tuh apa tuh? Apa tuh? Apa tuh? Kok tiba-tiba banyak rayap ya? iya? Tadi mah nggak ada ini Kang. Iya, makanya itu. Tadi nggak ada ini. Astagfirullah. Suruh hadir, eksistensinya kok kayak gini ya? Ya dari tadi itu. Bawa korek nggak? Enggak wah. Oh, Bawa. enggak. Andri bawa korek Kang Andri. Bawa korek. Tadi nggak ada ini pas di munculin kok ada. Apa? Tadi bunyi ya? Iya. Rok gitu. Apa? Ini. Apa gini? Kumpulan ini rayap. Iya. Dari pas kita sebelum mulai aja sudah ada dengar suara gitu. Cuman nggak mau nampakin dia.
Apa mas? Apa nih? Mauan apa? Kayak tiba-tiba anu suara-suara sing bawah tanah. Jadi kayak apa ya? Gitu. Coba tenda dulu lah. Eh? Ayo tenda dikit tuh. Ya. Tenda dikit. Paketin ya. Ya. Gitu ya tadi ya. Merinding. Ish, kaget aku. Kita cari di sini teman-teman. Kita coba explore di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dari tadi tuh barusan tuh. Apa? Sini suara sini. Oh, ini. Apa itu? Suara kayak tadi. Iya, tiba-tiba banyak-banyak kayak gini nih. Suara-suara nih. Tuh. Assalamualaikum waalaikumsalam. Ya khadam. Khadam roh. Khadamul jasad. Hadir. Tunjukkan eksistensi kamu. Hadir. Assalamualaikum waalaikumsalam. Ya khadam. Ya khadam roh. Ya khadamul gaib. Ya khadamul jasad. Hadir. Tunjukkan eksistensi kamu, kehadiran kamu. Lari dia ke sini. Lari, Kang. Hadir.
Terlalu jauh Pak Heru. Terlalu jauh Pak Heru. Memancing dia, memancing. Iya, jangan terlalu jauh. Memancing, memancing. Mundur. Itu apa itu? Tuh. Mana? Apa itu? Nyala itu. Oh, itu. Nyala tuh. Coba Oh, iya. deketin. Oh, itu kucing dari tadi tuh. Apa? Coba. Dia ngilang. Kejar. Ada yang nyala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mana itu? Hilang. Kelihatan nggak tadi? Kelihatan, tapi nggak tahu dari kamera. Di sini tadi. Kelihatan nggak di kamera? Kelihatan nggak? Coba di zoom. Kelihatan. Apa itu ya? Aduh. Wah, udah mau pergi dia. Matanya gede banget matanya. Itu bukan kucing itu. Iya. Kayak bukan kucing. Iya benar. Oh iya benar. Apa itu, Kang? Kucing ya Mas Heru. Kok nggak ada badannya? Itu. Oh. Udah. Jangan terlalu jauh. Ada lagi tuh. Astagfirullahaladzim. Nah, itu tuh. Mana? Tuh. Mana? Tuh. Astagfirullahaladzim. Bukan ya. Itu di atas pohon kelihatan nggak ada yang nyala? Ini apa ini? Nih. Mana? Ini loh, nih. Apa itu? Dari sini kelihatan tuh nyala tuh. Dari panjang. Iya. Lampu. Aduh. Tunggu aja kalau berani ngedekat tuh. Suara dar cuman itu deketin nggak ada. Masalahnya apa kucing juga itu nggak wajar kalau ada di tengah-tengah bukit kayak gini. Iya makanya itu.
Tadi ada yang lari mas ke sana, cuman dia berbentuk sato ya, Heeh. berbentuk sato, cuman kakinya kecil. Oh. Nggak ketangkap sama kamera itu. Kenapa? Nggak ketangkap sama kamera. Makanya saya kejar tadi. Mm. Nah, jangan terlalu jauh ke sana Pak Heru. Sana ada Pak Andri. Makam itu ya? Makam. Jadi di situ ada kayak semacam hutan, Hah? sangat rimbun. Hah? Cuman emang nggak pernah sama sekali kesentuh sama orang. Di Mm-mm. wilayah mana tuh? Sebelah sana ya. Agak jauh. Hmm. Makanya jangan terpancing. Memang mancing, dia mancing sebenarnya. Takut kita dibawa ke dimensi dia kan, Nah, itu. repot juga nanti. Ya aja perjalanan pulangnya mulus. Mas. Iya. Cuman dia nggak berani ngedekat wilayah sini, mas. Nggak berani dia. Memang eksistensi dia dari tadi dari jauh-jauh terus. Mm-mm. Nggak berani nyampe sini. Cuman tadi suara yang dari dalam tanah itu suara apa? Nah itu dari titik sana ada, di sono ada juga tuh. Makanya pas tadi coba di netral, ternyata dia Mm. bencar barisannya. Iya. Memang yang masih kental auranya memang dari sana, arah sana. Dari sana Kang ya. Nah, dari arah sana masih kental memang. Lebih dominan arah sana. Jam berapa Kang Andri? Dua. Jam 2. Ini Jam apa 2 ya? pulang. Kalau enggak di center dia nyala putih, tapi kalau di center hilang, Mas. Apa itu Kang? Tuh putih tuh, kelihatan ya, nih tuh. Tak pinggirin nih senternya. Nyala dia tuh.